Dobro jutro. Dobro jutro. Dobra večer. Dobra večer. Gore. Gore. Dolje. Dolje. Mlad Mlad. Star. Star. Jedanaest. Jedanaest. Dobro jutro. Dobro večer. Gore. Dolje. Mlad. Star. In the 17 minute language courses, you will learn up to 5000 vocabulary with the long term memory learning method. This learning method is even more effective than this video. In the language course software, you also get exciting, varied daily tasks. 12. 12. Trinaest, trinaest, četrnaest, četrnaest, petnaest, petnaest, šesnaest, 16. 16 sedamnaest sedamnaest osamnaest osamnaest dvanaest trinaest četrnaest petnaest šesnaest Osamnaest. On 17minutelanguages.com, you will also find the language course software as a free trial. This allows you to test all learning methods in peace and learn lots more vocabulary. Learn languages much faster with our learning methods. Devetnaest. Devetnaest. 20 20 Doviđenja Doviđenja Novac Novac Pitati Pitati lijepo Lijepo. Dobro. Dobro. Devetnaest. Dvadeset. Doviđenja. Novac. Pitati. Lijepo. Dobro. 17 Minute Languages provides learning software for Windows, Mac, Linux, Android, and iOS. Through the unique long term memory learning method, you will be able to learn the new language quickly and easily and be able to communicate fluently. Low. Low. Where? Where? muškarac muškarac žena žena dijete dijete sresti sresti prijatelj Loše. Gdje? Žena, Sresti. Different daily tasks and a huge selection of learning methods will motivate you daily to continue learning. Learning methods tailored to each type of learning provides an enormous learning experience.